Gracias. Vamos a desarmar este motor de portón porque está funcionando mal. Entonces lo primero que vamos a hacer es desconectar la plaqueta, sacarla. Son 3 tornillos, 2 acá y 1 acá. Lo vamos a separar y ahora vamos a retirar estos tornillos de acá, que son 4 de acá de este lado y 2 de atrás. Una vez que sacamos los tornillos, lo vamos a desmontar despacio. Vamos a retirar el motor. Y lo que tenemos acá es juego en este eje, que es de goma, es de plástico. Entonces lo que vamos a hacer es armarle uno de aluminio. Nos armamos, vamos a sacarlo, vamos a desarmar esta parte. Esto sale para arriba y lo que vamos a sacar es este tornillo que yo lo estuve sacando, que va de lado a lado. Y una vez que lo sacamos, vamos a sacar el engranaje. Lo que tenemos nosotros que este tiene juego, así que lo vamos a reparar con aluminio. Una vez que lo desarmamos, vamos a agarrar un poco de nafta, vamos a poner en un recipiente y vamos a lavar todas las piezas. Una vez que tenemos limpias todas las piezas, vamos a probar. Estos son como los ejes que tienen. Y esto va puesto ahí. Entonces, como tiene juego, trabaja mal el eje. Para solucionar eso vamos a agarrar una latita de aluminio. Vamos a cortar. Vamos a medir más o menos el ancho de lo que es el eje y vamos a cortar una tira.
Vamos a dividir el eje. Y lo vamos a probar así, a ver si es mucho o está bien. Es mucho. Entonces lo que vamos a hacer es medir hasta donde está la unión y la vamos a cortar. Vamos a probar. Como ven está torcido, entonces lo que vamos a hacer es sacarlo y enderezarlo. Y ahí quedó. Y quedó firme. Ahora no tiene tanto juego. Así vamos a hacer con el otro lado. Y ahí quedó más firme. Bueno, lo vamos a armar. Es que lo acomodamos como va, lo vamos a desarmar. Y le vamos a empezar a echar grasa. Una vez armado, le vamos a echar grasa. Y vamos a colocar el motor.
Una vez que colocamos el motor, le vamos a seguir echando grasa. Eso no tiene que faltar para que lubrique bien. Y ahora vamos a armar. Acá en esta parte tiene juego. Aquí. Calza. Ahora lo vamos a armar. Una vez que armamos esa parte, vamos a colocar la plaqueta. Sacamos los tornillitos. Le vamos a poner el eje. Y el tornillito le vamos a agregar grasa. Bueno, y ahora queda probar. Así funciona. Si lo trabamos, se traba para que ande. Y ahí lo destrabamos. Vamos a conectarle dos cables y probarlo. Bueno, una vez que lo enchufamos, lo vamos a probar. Vamos a tocar. Ahí está andando. Cortamos. Ahí está andando del otro lado. Y cortamos. Y ahí quedó funcionando. No tiene juego. Y quedó funcionando el motor. Si les gustó este video, compartan, denle me gusta, suscríbanse y nos vemos en el próximo video.